ja kohtuvad siis PAF Eesti-Läti liiga raames kohalik Tartu Ülikool Max ja Moritz ning külla on sõitnud siis frivoolselt väljendudes PAF ja poisid ehk siis Keila korvpalliklubi, mida Peep PAF juhendab. Ise oli jah, et Keila on samasugune nii-öelda lüüsis vastu panna, samasugune kuju vastu panna, et seega see Tartu väga seal ilmselt korvial domineerima ei saa hakata. Ta tulid see lata väljast kaugriske. Suur mees korvial olemas. No Kaido on ka selline mees, kes ilmselt õpetus on vaja, kui nüüd kaotab Pavelkara tunnits ära ja kiirelt. Ei ole praegu Tartu küll enda esimesi viskid vähemalt sellised loogiliselt saanud. Ikkagi uimane, ma ütleks, et see mängupilt on uima, kui Radunits korvi alt jälle ja... Pikken rollis seal välja ei astu, siis see meeter ruumi sinna tekib ja seal nüüd ongi see küsimus. Kui pikk ei jõua välja astu, siis tuleb seal keskelt visata. No nüüd Radunits seal palju väiksem mees vastas, midagi teha ei ole, et mängutartus sellel mehel ikka üks jäga. On. Radunits on nüüd ühe käega, tõstab ära. Mängu ümar, aga no... Nüüd sel veerandil tehti natuke kiiremini ja vead täis. No sama asi ikka lõikab nii kui loaga läbi või. No igal juhul siin praeguses kooli pealt on õhus ikkagi väike üllatus meil võib öelda. No ei seal küll, aga mäng veel noor ikka, nagu me ütleme. Laua mõrkes kaks punkti, Matei Radunits. Aga need vastused olemas Keilal. Radunits metloodiga. Ebaõrne vahet sai kasutatud ära. Ta teab, et võrgatusse ehkki tohiselt palli panna. Asemed, Radunits. Ilma kaareta, sirgelt. Eelme käsutatakse taas pingi pealt püsti, tuleb temalgi sekkuda. Hästi võtab oma maha, Radunits veel üks kolmene. Ja Peep PAF ja poisid palju õnne. See saan on teile õnnelik, eriti kui meie kommenteerime. Siit see võit tuleb ja põhimõtteliselt on oma aeg korda läinud. No see oli ilus mäng, kõik Keila poolt, tuleb kiita.